kan remh piak rih lomi kha hmailei ahcun va na nei rih lo i nupi na thil si ahcun Jesuh Khrih min tein choir sa ve dingah ka sawm hna. A hleice in choir ah aw fa nei lo kha sai lo. Dawchin sung pate an ran peng. Mary keta va ne na kum thum sang ran peng ko. Van nei lo nak le nupi thi lo nak i khuia ka rem lai lo ti na salam. Ani kha chita ka du. Kan phungchim pa hi na thar kan ca kan than ta lai. Bethel Baptist Church Hakha ah senior pastor a ṭuan lio ka si. Anmah nih an anmah nih an tuahmi thil ṭha ngaimi pakhat cu Kawl pumhnak in Kawl sinah thawngṭha an chimmi biakinn an sakpiak cang hna. Keimah zong an hung cang. Pakhat pakhat kan tuahmi Kawl khi an tam ve tikah kan hnu le ka kal lio ahcun palik Zeminci a nupi zong kha a ra pum ve tiah ka chim i cucu pakhat. Cun Kawl ralbawi Kawl Yasi an nupi hna zong khi Christmas ahcun an Khrihfa dih ve ti zong kha an ka chim i rian an ṭuannak hi Bawipa nih khua chuah khawhnak hnga amah nih lawng si lo kan dihlak in si timi chim ka duh. Hakha ka kal ka chim peng. Laimi nih mi sem si kan ti lengmang natein kan inn cia kan lo cia cia pe kan tuah lo cu. Paze zat dah Kawl kula ba ta an dah cang. Paze zat dah Mindat ah Kanpalay ah Palewa Matupi ah Thantlang an dah cang. Paze zat sinah dah thun nan chim. Tiah Lai pa ca paw ka hna i pakhat na chim hna. Kanmah kan rak kan phutu kha he tiah thawngtha chim te la hin amah Bethel in si caah hmailei zong ah thla cam ko si ti chim ka duh. Tawng chim ka duhmi cu ta zokhim in si. Khupua zei dah ti le cu thing thingtu fanu fapa mi cawk awk a ṭha ti lomi pawl kha a man in cawng fawn hna. Cu pahnih te cu hina chan nih hin hawi channak hin a hlei in rian a ṭuanmi a si i cucaah zong ah cun Khrihfabu nih kan dihlak kan pek hau. Hi khan tuning ah hi kal cang lai, program a tlung cang lai caah nihin cu ni a donghnak thawngṭha chimmi a si. Cucaah cun rami vialte ka ti zong ah hin kan Khrihfabu caah thlacam piak a herh ko timi te kha chim bu tein Khrih min in thawngṭha chim dingah kan sawm cang lai. A min hi Reverend Ram Hei si timi chim ka duh fawn. Caan ṭha caan sunglawi kan sersiam piaktu kan Pathian sadi kan min thiang thangṭhat si ko seh. A ra khomi vialte nan cung Bawipa thluachuah nan pe hram ko hna seh. Thaizing tuchun caan ah i hrawmṭi dingin kaa thimmi Baibal Rom a ngan 12 a hne pakhat in pahnih chung bia a si lai. Rom a ngan 12 a hme pakhat in pahnih chung bia a si lai. Kan rel lai. Cucaah u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah nung in pekchanhmi raithawinak bantukin a pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih aa lawmmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si. Kan ram Cathiang Bawipa thluachuahnak kan pek ko seh. Pathian sin thla kan cam ta lai. Dawtu kan Pathian, maw Bawipa, nihin kan ca sunglawi tukmi zing le cio dawh ka thawh ṭhan ni zong dam lawm tein hmuh khawhnak le phanh khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah maw Pathian na cungah lunglawmhnak tampi kan nei, na min thiang thangṭhat si ko seh. Dawtu kan Pathian maw Bawipa cu lawng hmanh si loin nangmah dawtnak ṭha chinrel ṭhan ding in le nangmah thangṭhat khawh ding zong in hi vialte na fale hna zong na bia in thiang ah na kan hruai. Maw Bawipa caan ṭha ni ṭha hna zong na kan pek, na cungah kan i lawm. Tu caan zong na fapa ke nih na thawngṭha bianung ka phuan lai. Ka minung sinak in lomi tampi um lai. Ka hmurka nih tlin lomi tampi um lai. Maw Bawipa nangmah tu kan sawm i Thiang Thlarau Thianghlim nangmah nih ka dirpi hram law ka chim ka phuanmi bia le hla vialte hi theitu ngaitu vialte nun ram ah thazaang thar a si khawh nakhnga a thlungalmi na bia na hla a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pe hram ko sawh. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih bochan in na sinah lunglawm te thla ka cam ka Pa Pathian. Amen. Lunglawmhnak tampi ka nei. Tui kan sinah pastor pa nih chim bantukin thla hnih le a cheu chung hika ka cam chungah ZCC Khrihfabu program in atu hi a voi ngannak thawngṭha ka chim a si. Ka lawm taktak. Ka chim thiam ruangah si lo, Laitlang lei nan ngai ruangah caan nan ka pek si lo ti hi ka hmuh caah hin ka lawm. Lairam nan dawtnak, nan lungput, Bawipa nih thluachuah nan pe chin ko hna seh law, nan rianṭuannak, nan kawhawlnak, nan kha nan rianṭuannak tu ah Pathian tu nih thluachuah nan pe chin ko hna seh ti zong kha vun nawl ṭhan ta ka duh. Ka phan ka cun ka phan ka zan hi zan thum chung cu ka dam i mah hnu kha zeitin dah ka um ka khuaruah a ti thiam lo ka um ciammam i American a thum alnak zong ka thei ti lo. Tlun lawnglawng ka duh. Cu tikah cheukhat nih kei nih khan theithiam lo tikah an nu a ngai hin an hek ti cu. Nu cu ngai ding si na in ka khat a si lem lo. Khua caan nih ma thei ma ka thei lo ka taksa fak ning cel lo. Atu hi dusa dusa ka vun ṭha ṭhan i a hngil zong kaa hngilh khawh ṭhan cang. Ka rawl ka zong a thaw. America vawlei i ka ṭhut ka dirnak zong aa nuam deuh ka ti a khan i ka tlung ṭhan cang lai. A poi tho ta ka timi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih kan ca ṭha tein khua a kan khanpiakmi chungah nihin caan tiang ni dam tein kan um khawhmi chung tu ah hin i lawm ko hna selaw timi te kha kan chim ta ka duh i cucaah cun nihin hi a donghnak i nan sinah Pathian thawngṭha ka chimmi zong a si lai caah hi America ram ka rak phak hnu in hika ah Chin miphun kan Lai miphun kan nunnak kan sining kha ka van zoh tikah hiti ning in kan hna usulaw a ṭha hnga lo maw? Hitin hi kan nunning siseh law a ṭha hnga lo maw timi khi keimah i ka hmuh khawh tawk mi chung tein ni thaizing hi a donghnak rovui bia zong siseh law tiah ka duhmi a si caah ni thaizing tlangtar ka duhmi cu chungkhar vanram asilole Khrihfa chungkhar timi lei khel in tu zingka atu chung caan ah hin ruahṭi hna usih tiah sawm kan duhmi hna a si. Cucaah cun a biathiang kan hmuh hlan te ah chungkhar vanram timi kha Pi Duh Iang Sung nih thla te rak kan sakpiak ta seh law Bawi Khrih min in kan nan sawm ta lai. Cu dih hnu cun thawngṭha chungah kan rak te lai timi te kha kan chim ta ka duh. Chungkhar Vanram tiah hla kan sakpiaktu Pi Duh An Sung cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Hi hla nih hin kan chungkhar ah thazaang kan pe hram seh ti zong kha chim ta ka duhmi a si. Zei bantuk chungkhar hi dah chungkhar nuam kan ti? Ka thaizing ah tuchun caan ah ṭha te ruat ṭhan tuan hna usih. Zei bantuk mi hi dah chungkhar nuam an si? Zei bantuk mi hi dah thluachuak mi an si ti kha ruat ṭhan tuan hna tiah sawm kan duhmi hna a si. Pahnihnak Samuel a ngan paruk a hme 11 chungah kan hmuh ti cu Kit miphun a simi Obed le Edom te chungkhar cu a ti. An inn chungah biakamnak kuang kha an chiah caah annih cu thluachuahnak an hmu timi kha kan hmuh. Zeicahdah Obed Edom te chungkhar hi mi thluachuakmi an si kan ti si ahcun Pathian biakamnak kuang te kha an upat i cu Pathian biakamnak kuang te kha an inn chungah an chiah caah thluachuahnak an hmu ti kha Baibal in cawnpiak kan si. Cucaah cun cu Baibal in hi ni chun ah atu caan ah kan nih vialte a kan cawnpiakmi cu nihin ni caan ah chungkhar ṭha, chungkhar nuam kan si khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih sawm ve hna usih. Jesuh Khrih a sawmmi hna chungkhar cu chungkhar nuam an si ti kha hi Baibal nih a kan cawnpiak ti hi atu chun caan ah ka chim ta duhmi a si. Cucaah cun nihin ni caan ah kan chungkhar khua kan sak tikah hin kan ṭhu kan dir tikah hin aho in dah kan i bochan, aho in dah kan sawm? Obed-Edom te chungkhar cu biakamnak kuang te kha an innchungkhar ah an chiah caah an i lawm i thluachuahnak an hmuh bantukin kannih vialte zong Jesuh Khrih sawm ve hna u sih. Jesuh Khrih sawmmi hna chungkhar cu mi thluachuak mi chungkhar an si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Jesuh Khrih sawm hi kan ca thluachuahnak si ti zong kha kan chim ta ka duh. India ram ah Burma miphun hi miphun sang miphun thiang ah hmumi an si. Nu hi zei a rel lo taktakmi an si. Cu pa nih cun a ṭhitmi nu hi Germany nu a si an ti. Germany zong an thi ngan taktakmi an si. Vawlei cungah hin a thi thiang bikmi a phun a sangmi hi kanmah Germany miphun kan si tiah aa ruatmi miphun an si. Cucaah cu Germany miphun nih hin miphun dang hin zeibak an rel ve hna lo. Cucaah cun cu Burmese pa nih Germany nu aa ṭhit tikah hin mipi vialte hi an khuaruahhar. Hi hna hi chungkhar an ser kho taktak hnga maw? Burmese miphun nih nu a zer, nu zei a rel lomi miphun an si an ti. Cun Germany miphun nih miphun dang zei a rel lomi phun an si fawn. Cucaah hi hna nuva hi chungkhar an der kho taktak hnga maw tiah an khuaruahhar. Sihmanhsehlaw an i ṭhi-um taktak tikah cun chungkhar vun ser taktak tikah cun zeitindah an an um kan ti si ahcun zei khawm a si ah Baramin Baramin phun zong in kan chungkhar kan ser lai lo an ti. Germany nunphung zong in kan chungkhar kan ser lai lo an ti. Kannih chungkhar cu Khrih nih a hruaimi chungkhar kan ser lai ti an ti. Cucaah cun hi hna pahnih hi chungkhar an ser kho taktak hnga maw tiah mi nih an cawnmi chungkhar hna kha chungkhar ṭha bik ah aa cang tiah an tuanbia kan hmuhmi a si. Cu tuanbia nih a kan cawnpiakmi cu Burmese miphun nih a hruai hna sehlaw chungkhar an der kho taktak lai lo. Germany phun nih a hruai hna sehlaw chungkhar an der kho taktak lai lo. Chungkhar an ser kho lai lo tiah mi nih timi si ko hmanh hna sehlaw anmah nih an i sawmmi cu Khrih si caah cu bantuk i chungkhar a sermi hna chungkhar cu chungkhar vialte lakah aa dawh bikmi chungkhar an si tiah an tuanbia kan hmuhmi a si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin zei bantuk chungkhar kan si zongah hin chungkhar ṭha, chungkhar nuam kan si khawh nakhnga ding caah Jesuh Khrih sawmmi chungkhar si hram hna usih. Jesuh Khrih Jesuh Khrih aa sawmmi hna chungkhar cu a sung um bal lo. An ca lawmhnak lawng te si timi kha hi tuanbia nih a kan cawnpiakmi a si. Cu ve bantukin hi ni caan ah Chin miphun, Lai miphun tampi zong America ram kan rak phan cang. Kan hnulei zong ka chim cang. America ram kan timi hi mi vialte nih phanh an duhmi ram a si ko. Mi zong mi vialte nih hmuh an duhmi ram a si, lam an duhmi ram a si. Mi tampi nih hmuh an duhmi, lam an duhmi ram ah Bawipa nih an hruai hna i hika kan rak phan cio hna. Cu tikah America ram kan um tikah cun America nunphung nih a kan bawmhmi tampi a um. America nunphung hi kan cawng ve lai. An ram ah kan um caah. Sihmanhsehlaw America ram kan um lio zong ah hin Chin miphun kan si, Lai miphun kan si ti hi kan philh lo ding a biapi ti vun chim ta ka duhmi a si. Lai miphun simi hna nih America nunphung i kan kal tikah hin kan kal khawh lonak caan tampi zong um lai. Cucaah cun cu bantuk ram kan ṭhut kan rian lio caan hna zongah hin keimah cu Khrihfa mi ka si i Lai miphun ka si, Chin miphun ka si timi khi kan philh lo ding a biapi ti zong hi ka nunnak chungah hin ka ruat ngaingaimi a si. Cucaah cun Joshua ngan pakhat a hme panga chungah Joshua ding tein a hmaite ka zoh ko. Orhlei pial hlah, kehlei pial hlah. Cucaah cun na tluk sual lo na hnga ding caah khin ding tein hmai na kal lai. Bawipa Pathian lawnglawng kha na zoh ko lai tiah cawnpiak a si bantukin nihin ni caan ah Bawipa Pathian dawtnak thawngin Bawipa thluachuah relnak thawngin America ram a phanmi Lai miphun Chin miphun kan nih vialte hna nih hin America nunphung chungah kan lut lai na tein Khrihfa mi kan si i Lai miphun kan si timi te kha kan nunnak chungah philh hlah usih law timi te zong hi ni thaizing ka caan zongah hin sawm kan duh ngaingai mi hna a si. Zei bantuk khuaram ah kan um hmanh ah hin Khrihfa mi kan si, Khrih cawnpiaknak kha kan i tlaih peng ko si ahcun orhle zong kan tlu lai lo i kehle zong kan tlu lai lo. Cucaah cun ding te kan kal khawh nakhnga ding caah Pathian tu a zong pengmi si i zuam hram hna usih law ti hi tu chun caan zongah hin sawm kan duhmi hna a si. Voikhat cu nuva pahnih hi khual an tlawng an ti. Khual an tlawng i damiah pa he an i tong an ti. Damiah pa kha pumrua ṭha, a muisam ah a dawh. Cu cu a mui a sam aa dawhmi pa pumrua ṭhami pa kha damiah a si. Cu nuva pahnih an i ton tikah cun cu damiah pa nih a thinlung chung ummi cu hi nuva hna nih an i keimi an thil le an phaisa ka chuh hna lai ti ka si ko. Cu tikah an phaisa le an thil kha vun chuh hna tik hna tikah an pa he khan an sual cang, an i veng, an suak. Cu tikah an tha tuk an ti i an tlun bia. Cu mipa nih cun a nupi kha kan nu zal chung i namte kha ka pe law a ti. Damiah pa nih keimah rak ka pe a ti, a vapa nih keimah rak ka pe a ti. Cu minu kut ah namte um, a namte a chanmi pa nih kha tei ding a si cang. Damiah pa nih keimah rak ka pe a ti, a vapa nih keimah rak ka pe a ti. Minu kha aa laklawh ngai, a donghnak ah a kut chung i ummi namte kha damiah pa kha a pumrua ṭha a mui aa dawh caah cu a namte cu damiah pa pek i damiah pa nih cun cu namte cu a lak i a vapa kha namte a chunh tikah cun a vapa thi. Damiah pa nih a tei. Cu tikah damiah pa nih a timi cu minu nangmah hi a ti. Ṭha te ruat law a ti. Hi na va nih hin an dawtu na va a si, an cawmtu na va zong a si, a ti. Sihmanhsehlaw ni ni caan ah hi bantuk thil kan ton lio caan ah keimah zeidah zeidah a si tiah na thei lomi ka pumrua ṭhat ca le ka mui aa dawh caah namte na ka pek caah nangmah cu na zungzal nu na si tiah a ti. Cucaah cun na pi caah naa tlak lo caah na pi ca zong kan lak fawn lai lo. Na thil le na phaisa tu ka duhmi si tiah ti i a thil le phaisa tu ka lak i cu minu ca kal tak e tiah tuanbia kan hmuhmi a si. Cucaah cun nihin ni caan ah Baibal in cawnpiak kan simi cu kan nu le hna na ca ṭha bikmi cu na va a si ko. Kan pa le hna na ca ṭha bikmi cu na nupi si ko timi hi Baibal cawnpiak kan si. Cu bantuk fale hna nan caah aa dawh bikmi cu hringtu nan nu le nan pa an si. Hringtu nu le pa vialte hna kan caah aa dawh bikmi cu kan fale an si ti hi Baibal cawnpiak kan si. Cucaah cun hin Baibal nih na or le piah hlah, na ke le piah hlah, Bawipa Pathian tu ka ding tein zoh law cucu na lamtluannak a si lai tiah cawnpiak kan si bantukin nihin ni caan ah Bawipa Pathian nih a kan pekmi kan va cungah kan diriam ko seh. Bawipa Pathian nih a kan pekmi kan nupi cungah kan diriam seh law Pathian nih thluachuah kan pekmi kan fale cungah hin kan diriam hram ko seh ti zong hi atu chun caan zongah hin vun chim ta ka duhmi a si. Korin khat ah ngan pasarih he pakhat a he ru Efesa ngan panga he 21 a tanglei kan vun rel si ahcun nu le va hmuhthiamnak nu hringtu nu le pa le fale hmuhthiamnak hi Baibal in cawnpiak kan si. Kan Lai phungthluk ah Darkhong cu cum ding a si, na pi cu vel ding a si ti khi kan Lai phungthluk ah hin a um. Cucu kan Lai phungthluk ah tuanbia i phungthluk in kan neihmi si ko hmanh sehlaw cu phungthluk cu Khrihfami kan caah cun Khrihfa kan nun he aa kalhmi si caah cu phungthluk cu a hmangmi kan um lem lai lo. Cheukhat nih kan pale nih an ti, kan nu le kan pa phungthluk bia um, darkhong cum ding, na pi vel ding ti si ko ti khi si. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan nunzia ah Khrihfa cawnpiak ning Baibal cawnpiak ning ah cu phungthluk bia ahcun aa kal caah kan nih cu Khrihfa mi kan si caah Baibal a zum i a pawmmi kan si caah kan nupi le cu kan vel siang hna lo i a dawi kan daw ve hna. Cu ve bantuk nih ni caan ah hin Lai miphun tampi Chin miphun tampi zong ramdang kan rak phak tikah tu America ram hna kan rak phak tikah America ram ahcun pa hi kan niam deuh i nu hi cuaisan an si ṭhan. Cucaah cun nu hna zong nih hika ram ahcun nu pe kan sang deuh cu tiah va le zong zei zei rel lo ding khi a si hrimhrim lo. Zeicah kan nih Khrihfa mi kan si. Baibal a pawmi a zulmi lawngte kan si caah Baibal nih zeitindah nu le va kan i chawnhbiak lai i zeitindah kan ṭhut kan dir lai tiah a kan cawnpiak ning in nun khawh tu hi i zuam hram hna usih law timi hi sawm kan duhmi hna a si. Baibal nih zeitindah kan cawnpiak nu le va? Pa hna, nannih hi nan pumbawi le nan si lo. Nan pumbawi cu nan nupi le khan a si, a ti. Nu hna zong nanmah hi pumbawi nan si lo, nan pumbawi taktak cu nan pale a si, tiah a ti. Cun pakhat le pakhat kha i nawl thiam u, tiah kan ti. Chungkhar kan der tikah, chungkhar khua kan sak tikah hin chungkhar ṭha, chungkhar nuam kan si khawh nakhnga ding caah nu le va zong ṭha tein aa nawl thiammi, aa hmu thiammi, aa chawnbia thiammi kan si ding hi Baibal nih a kan cawnpiakmi a si ti hi kan nunnak chungah um hram sehlaw na va caah ṭha bikmi cu na nupi si i na pi caah ṭha bikmi cu na va kha a si ko ti kha Baibal cawnpiakmi kha kan thazaang si hram seh ti zong hi tuchun caan zongah hin sawm kan duh ngaingai mi hna a si. Keimah hi Pathian zaangfahnak thawngin Malaysia ka phan, Thailand ka phan, Brunei ka phan, Singapore ka phan i atu donghnak ah America ram ka phan. Malaysia ka phak lio ah ka zoh i ka lung ah hi ka lung a nuam ngaingai mi cu ka uangthla ngaingai mi cu an inn an lo si. Innsang taktak KLCC an timi hna pawl zong khi ka vun hmuh tikah hin Malaysia ram cu a ṭhangcho taktak ee ka ti. Cun Thailand hna ka va phan an inn an lo hna khi a ropui taktak. Brunei ka va phan, Singapore hna ka phan, an inn an lo ṭha taktak ka ti. Cun America ka phan tikah America ram cu vawleicung ram ah ram sang bik a ṭhawng bik ngan bik si ti kha a rak si. Atu Indianapolis ka vun phan tikah inn le lo ka vun hmuh tikah hin chungkhu bantuk in tete um sawm ka mawra ka dong taktak cu hi America cu si taktak ka ti. Ka rak phan tikah America ummi hlamphei ka hmuh hna ah khan America cu si ko hei ti ṭhan caw. Inn le lo ka mawra dong taktak. Eh Malaysia ma phan ṭung lo, Thailand ma phan ṭung lo, Brunei ma phan ṭung lo, Singapore hna ma phan ṭung lo ka ti. Sihmanhsehlaw a chung ka vun lut taktak tikah cun a chung i system kha ṭha tuk i khua a sik lio tikah lumnak an rak pek ṭhan. A lum lio tikah a ki lio an rak pek ṭhan. Cu chungkhar nih hman a herh rua lai timi bizu a fate in a ngan tiang kha tling dih fawn. Khua ka ruat i eh hi ve America taktak cu a si cu he ti ṭhan cu. Ka. ka lung chung a ummi cu eh nihin ni caan ah hin inn le lo kan timi hi a ngan le aa dawh biapi si loin a chung i a thilri tlam a tlintlin a biapi si hi ka ti. Cu ve bantuk in ni caan ah hin chungkhar khua kan sak tik zongah Khrihfabu pakhat ah kan ṭhut kan dir tikah hin lenglang i rumra kha biapi si loin chungkhar i dawt thiam tu hi biapi deuh si. Pakhat le pakhat kan i hmu thiam kan i theithiam paohpaoh si ahcun cu chungkhar cu aa nuam i chungkhar si i cu Khrihfabu cu thluachuahmi Khrihfabu si zungzal. Cucaah cun lenglang biapi ah hin chia loin a chungah zeitindah kan i dawt khawh lai timi tu kha biapi deuh i a chiami chungkhar si hram hna usih, Khrihfabu si hram hna usih ti hi atu chuncan zongah hin sawm kan duh ngaingaimi hna a si. Phungthluk bia ngan panga a hme hlei nga chungah zeitindah kan hmuh kan ti si ahcun nangmah na tikuang ti te kha ding law na tikhor chung i a luangmi ti te kha ding tuah. Na tiput cu a kenkip ah ṭhekter hna hlah law khualak lam ah tiva cu i ṭhek hna hlah seh. Annih cu nangmah ca lawnglawng ah si ko hna seh, na sin i ummi khua hna caah cun si hna hlah seh. Na tikhor cu thluachuahnak hmu seh law na tlanval lio le na nupi lio na tlanval lio le Na tlanval lio i na nupi ah khan i lawm zungzal ko. Na tlanval lio le na ngaknu lio i Bawipa thluachuah an pekmi na nupi le na va cungah khan na diriam ko seh tiah Baibal in cawnpiak kan si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin pakhat le pakhat a hmu thiam, pakhat le pakhat i dawt thiam hi kan caah si ṭha bik a si zungzal. Cucaah cun inn ṭha lo ṭha kan timi khi kan i lawmnak si zung a si bal lo. Ni ni caan ah biakinn a ṭha ṭha dawhdawh kan timi zong hi kan i lawmnak si bal lo. A biapi taktak cu a chung ummi hna pakhat le pakhat kan i hmuh thiam le kan i dawt thiam tu hi kan ca lawmnak si zungzal. Cu bantuk si khawhnak ding caah a biapi bikmi cu Khrih kan sawm hi a biapi zungzal. Kan damnak hi Khrih a si i kan i lawmhnak hi Khrih a si i kan hnangam kan hnangamnak hi Khrih a si zungzal. Duh ka chim hmasa bantukin ka rak phan, kaa hngilh kho lo. America nan ihpha cu chah ngai cu aw, hi caan sa cu aw. Hi caan a chahmi ihpha cungah ka it ko na tein kaa hngilh kho lo tikah cun cu tluk a chahmi an neimi ihpha cu ihnak ah ka huam lo. Zeicah? Kaa hngilh kho lo caah a si. Sihmanhsehlaw ṭuang ah it ko hmanh ning law miku thaw te kaa hngilhnak kong kha kaa lawmnak a si deuh. Cucaah cun hi ni caan ah cu bantuk thluachuah kan pek khawhtu cu Pathian hi a si zungzal caah Khrih sawm zungzal ko hna u sih. Chungkhar ṭha si zuam hram hna u sih law chungkhar nuam si zuam hna u sih. Chungkhar ṭha chungkhar nuam kan si khawh nakhnga ding caah cu thluachuah neitu Khrih hi sawm zungzal hna u sih law cu bantuk chungkhar i dermi Khrihfabu cu a zungzal i aa lawmmi Khrihfabu a si zungzal. Cucaah cun Khrihfabu a ṭhami le aa dawmi kan si khawh nakhnga ding caah a hram taktak cu chungkhar a si. A hram taktak cu kanmah pumpak kan si. Cucaah cu pumpak kan nun chung zong in Pathian a ṭihzahmi si zuam hram hna usih law cun chungkhar zong in Bawipa ṭihzahmi si zuam hram hna usih law Khrih sawm zungzalmi chungkhar si zuam hram hna usih. Cu bantuk chungkhar i sermi Khrihfabu cu a ngan a dammi chungkhar Khrihfabu a si ti hi atu chun caan zong ah hin sawm kan duh kan duhmi hna a si. Cucaah cun tu Baibal kan relmi chungah khan vun kal hna usih law Pathian nih a duhmi cu zeidah a si kan ti si ahcun kan nunning a ṭha lomi vialte kha Pathian nih a kan thlen dih i amah Pathian duhning tein nunnak a hmangmi fanu fapa cungah hin Bawipa aa lawm ti kha Rom cakuat chungah kan hmuhmi a si. Cucaah cun kan nunnak a check ṭhan hna u sih. Kan nunnak a zoh ṭhan hna u sih. Nihin ni caan ah kan nunnak kan nun hlun chung i a ṭha lomi, a dik lomi vialte kha kaltak hna u sih law kan thinlung chung a ṭha lomi vialte kha Bawipa nih kan thleng seh law a dihumnak a kan thlen i amah duhning tein nunnak hmangmi kan si si ahcun cuticun nunnak hmangmi hna kha nupa cungah hin Pathian aa lawm zungzal ti kha Baibal i cawnpiak kan si. Cucaah cun nihin ni caan ah Khrihfabu pi a ṭhat khawh nakhnga ca dingah a pakhatnak a hram cu nangmah le keimah kan si hmasa. Khrihfabu pi aa dawhnak le a ṭhan khawhnak hnga ding caah a biapi bik a hram cu chungkhar kan si. Cucaah cun hi ni caan ah khoika ram kan phak dih zongah hin, khoika ram kan um zongah hin chungkhar ah Khrih a sawmmi chungkhar si hi Bawipa Pathian nih a kan duhpi zungzalmi a si. Cucaah cun hi ni caan ah kan chungkhar zeitindah khua kan sa, zeitindah kan tlon kan len, zeitindah kan nuncan a si ti kha a ruat ṭhan hna u law Pathian nih a kan duhpi bikmi cu cu chungkhar ah Khrih a sawmmi chungkhar si ding hi Bawipa nih a kan duhpi ti zong hi philh hlah u law ti zong hi ni thaizing ka caan zong a sawm kan duh hna. Cucaah cun a donghnak lei ah kan chim ka duhmi cu Obed-Edom te chungkhar thluachuah an hmuhnak cu Pathian biakamnak kuang kha lunglawm te i an cohlan i lunglawm tein an innchung te an chia caah anmah chungkhar cu thluachuah a hmumi chungkhar an si bantukin kanmah vialte zong kan chungkhar cio ah aa lawmmi aa nuammi chungkhar kan si khawh nakhnga ca dingah le thluachuah hmumi chungkhar kan si khawh nakhnga ca dingah cu thluachuah neitu Khrih a sawmmi chungkhar si a zuam cio hram hna usih law timi te hi Khrih min in sawm kan duhmi hna a si. Pathian nih tha thluachuahnak kan pek ko seh.